Kaya mo yan, ikaw pa, good boy ka na eh. Big boy ka na eh. Big boy ka na eh. Nauna ka pa sa akin. Una pa nga siya, mami. Oh my God! Ano ba ginagawa mo? Ano naman ako? Slowly lang ako. Slowly. Because I'm holding the rope. Oh my God. We are swinging. Ay, ganito lang Okay. Oh, ganito lang yan, ganto. Ayan, ganto lang ba? Oh, ganito pala eh. You see? Oh. So easy lang yan sa'yo, kuya. Wow. Oh, see. Okay. Do it. You can do it. Ma'am, picture ma'am. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay po. Go! Kaya natatakot. Pati ako.